Dvni talv́n shìlv́m gvray mòngkà Màdí lèga 10 tot 17 cì kèní 22 cì hø. Namaq nàyáshìnøng kadø íe wani vsvng í namaq svng shaqré lìpùng taq tvlē bǿì júrøt chø̀mrì taq gø namaq svng nàdip vpnønge. Wemvdv̀mø øpshú gv̀mzø̀rì nvng koqkv́mrì mvdv̀mø ngà rvtnø namaq svng èshøl bǿnøng nø namaq nø werì nvng wv́ngzàrì svng ngà dvpvt shvkse èwáshì lóngnønge. Namaq svng øpshú durìí èjepnøng nø èrøt vtnøng dvgvp kapà kadø shø̀nlv́m wa gúng mèginøngni. Welvng taqni namaq shø̀nlv́m kà nø namaq svng èzí daqnønge. Kadø íe wani namaqí èshø̀nnøng we mø̀í namaq nvpè øng pvlacèí namaq taqkèní shø̀n lunge. Wedvgvp nø angnv̄m pèí angnv̄m pè svng, angpèí gø angcè svng dvshílv́m tvlē bǿòe. Angcèrìí gø angpè angmè maq svng vtùò nø shvt dvzv́l lúngòe. Ngà bø̀ng rvtnø vsvng shvngbeí namaq svng shèngō vtnønge. Wedø ínìgø vlē lv̀ngdø̀m nìhøq tǿnshì gǿ í mv̀ng nø gø̀nshaq shvlut we lún lúngòe. Dvni gvray mòngkà ètā lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshø̀m mv̀nnøng.